Leksje. Leksa. Leksje. Leksa. Leksje. Leksa. Leksje. Leksa. Via. Være. Via. Være. Via. Være. Via. Være. By. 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 Klub. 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 Venn. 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 Ifra. Fra. Ifra. Fra. Ifra. Fra. Ifra. Fra. Godt. Flink. Godt. Flink. Godt. Flink. Godt. Flink. Hej. Hallo. Hej. Hallo. Hej. Hallo. Hej. Hallo. Her. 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 Hvordan? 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 Leksje. Leksa. Leksje. Leksa. Via. Være. Via. Være. By. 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 Klub. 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 Venn. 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 Ifra. Fra. Ifra. Fra. Godt. Flink. Godt. Flink. Hej. Hallo. Hej. Hallo. Her. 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 Hvordan? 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 Ja. Jeg. Ja. Jeg. Ja. Jeg. Ja. Jeg. I. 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 Indføre. Introducere. Indføre. Introducere. Indføre. Introducere. Indføre. Introducere. Lade. Lå. Lade. Lå. Lade. Lå.
Lade. Lå. Pæn. Hyggelig. Pæn. Hyggelig. Pæn. Hyggelig. Pæn. Hyggelig. Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Se. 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 Takke. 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 Ja. Jeg. Ja. Jeg. I. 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 Indføre. Introducere. Indføre. Introducere. Lade. Lå. Lade. Lå. Pæn. Hyggelig. Pæn. Hyggelig. Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Se. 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 Takke. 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 Til. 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 Op. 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 Varm. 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 Vis. Vi. Vis. Vi. Vis. Vi. Vis. Vi. Velkommen. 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 Du. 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 Bror. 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 Kontroller. Kryds av. Kontroller. Kryds av.
Kontroller. Kryss av. Kontroller. Kryss av. Klasse. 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 Komme. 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 Til. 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 Opp. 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 Varm. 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 Vis. Vi. Vis. Vi. Velkommen. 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 Du. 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 Bror. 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 Kontroller. Kryss av. Kontroller. Kryss av. Klasse. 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 Komme. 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 Undskyldning. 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 Tå. Ha. Tå. Ha. Tå. Ha. Tå. Ha. Lyt. Lytte. Lyt. Lytte. Lyt. Lytte. Lyt. Lytte. Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Gå glip av. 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 Alle. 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 Mig selv. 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 Og. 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 Undskyldning. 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 Tå. Ha. Tå. Ha. Lyt. Lytte.
Lyt. Lytte. Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Gå glip av. Gå glip av. Gå glip av. Gå glip av. Alle. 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 Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Og. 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 Navn. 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 Ny. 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 Forestil. Forestil deg. Forestil. Forestil deg. Forestil. Forestil deg. Forestil. Forestil deg. Maskine. Maskin. Maskine. Maskin. Maskine. Maskin. Maskine. Maskin. Hull. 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 Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. Fremover. Foran. Fremover. Foran. Fremover. Foran. Fremover. Hemmelighed. Hemmelig. Hemmelighed. Hemmelig. Hemmelighed. Hemmelig. Hemmelighed. Hemmelig. Trække fra. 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 Navn. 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 Ny. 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 Forestil. Forestil deg. Forestil. Forestil deg. Maskine. Maskin. Maskine. Maskin. Hull. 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 Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. Fremover. Foran. Fremover. Hemmelighed. Hemmelig. Hemmelighed. Hemmelig. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra.
Ekspedient. Kontorist. Ekspedient. Kontorist. Ekspedient. Kontorist. Ekspedient. Kontorist. Stor. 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 Sted. Stöka. Sted. Stöka. Sted. Stöka. Sted. Stöka. Förlåt. Permission. Förlåt. Permission. Förlåt. Permission. Förlåt. Permission. Väg. Vägg. Väg. Vägg. Väg. Vägg. Väg. Vägg. Ing. Ingen. Ing. Ingen. Ing. Ingen. Ing. Ingen. Opfinde. Finde op. Opfinde. Finde op. Opfinde. Finde op. Opfinde. Finde op. Populær. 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 Enkel. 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 Hjelm. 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 Ekspedient. Kontorist. Ekspedient. Kontorist. Stor. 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 Sted. Stöka. Sted. Stöka. Förlåt. Permission. Förlåt. Permission. Väg. Vägg. Väg. Vägg. Ing. Ingen. Ing. Ingen. Opfinde. Finde op. Opfinde. Finde op. Populær. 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 Enkel. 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 Hjelm. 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 Slapp av. Slappe av. Slapp av. Slappe av. Slapp av. Slappe av. Slapp av. Slappe av. Reservedele. Reserve. Reservedele. Reserve. Reservedele. Reserve. Reservedele. Reserve. Over. Ovenfor. Over. Ovenfor. Over. Ovenfor. Over. Ovenfor. Mening. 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 Mening.
Mening. Mening. Enig. Bli enige. Enig. Bli enige. Enig. Bli enige. Enig. Bli enige. Voldsom. Voldelig. Voldsom. Voldelig. Voldsom. Voldelig. Voldsom. Voldelig. Kæmp. Slås. Kæmp. Slås. Kæmp. Slås. Kæmp. Slås. Placere. Sted. Placere. Sted. Placere. Sted. Placere. Sted. Ild. Brand. Ild. Brand. Ild. Brand. Ild. Brand. Stolt. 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 Slapp av. Slappe av. Slapp av. Slappe av. Reservedele. Reserve. Reservedele. Reserve. Over. Ovenfor. Over. Ovenfor. Mening. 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 Enig. Bli enige. Enig. Bli enige. Voldsom. Voldelig. Voldsom. Voldelig. Kæmp. Slås. Kæmp. Slås. Placere. Sted. Placere. Sted. Ild. Brand. Ild. Brand. Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. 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 Frivillig. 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 Fantastiske. Fantastisk. Fantastiske. Fantastisk. Fantastiske. Fantastisk. Fantastiske. Fantastisk. Række. Rad. Række. Rad. Række. Rad. Række. Rad. Bygning. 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 Bygning.
Bygning. Bygning. Bygning. Bygning. Viske. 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 Stadig. Fortsatt. Stadig. Fortsatt. Stadig. Fortsatt. Stadig. Fortsatt. Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. Fantastisk. Fantastiske. Fantastisk. Række. Rad. Række. Rad. Bygning. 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 Viske. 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 Stadig. Fortsatt. Stadig. Fortsatt. Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund. Sund og rask. Sund. Sund og rask. Sund. Sund og rask. Sund. Spænd. Bøtte. Spænd. Bøtte. Spænd. Bøtte. Spænd. Bøtte. Sej. Vanskelig. Sej. Vanskelig. Sej. Vanskelig. Sej. Vanskelig. Måltid. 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 Spil. Avfall. Spil. Avfall. Spil. Avfall. Spil. Avfall. Frisk. Fersk. Frisk. Fersk. Frisk. Fersk. Frisk. Fersk. Omsorg. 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 Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. Diagram.
Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund. Sund og rask. Sund. Spænd. Bøtte. Spænd. Bøtte. Sej. Vanskelig. Sej. Vanskelig. Måltid. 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 Spil. Avfall. Spil. Avfall. Frisk. Fersk. Frisk. Fersk. Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. Utmerket. Fremragende. Utmerket. Fremragende. Utmerket. Fremragende. Utmerket. Forurene. Forurense. Forurene. Forurense. Forurene. Forurense. Forurene. Forurense. Vine. Vinde. Vine. Vinde. Vine. Vinde. Vine. Vinde. Sundhed. Helse. Sundhed. Helse. Sundhed. Helse. Sundhed. Helse. Vigtigste. Hove. Vigtigste. Hove. Vigtigste. Hove. Vigtigste. Hove. Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Videnskabsmand. Forsker. Videnskabsmand. Forsker. Videnskabsmand. Forsker. Videnskabsmand. Forsker. Engel. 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 Miljø. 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 Fremragende. Utmerket. Fremragende. Utmerket. Forurene. Forurense. Forurene. Forurense. Vine. Vinde. Vine. Vinde. Sundhed. Helse. Sundhed. Helse. Vigtigste. Hove. Vigtigste. Hove. Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Videnskabsmand. Forsker. Videnskabsmand. Forsker. Engel. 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 Engel.
Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. Anlegg. Plante. Anlegg. Plante. Anlegg. Plante. Anlegg. Respekt. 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 Vil. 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 Websted. Netsteder. Websted. Netsteder. Websted. Netsteder. Websted. Netsteder. Billet. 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 T-shirt. T-skjorte. T-shirt. T-skjorte. T-shirt. T-skjorte. T-shirt. T-skjorte. Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. Anlegg. Plante. Anlegg. Respekt. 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 Vil. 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 Websted. Nettsteder. Websted. Nettsteder. Billet. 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 T-shirt. T-skjorte. T-shirt. T-skjorte. Størrelse. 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 Butikkenhaver. Butikkeier. Butikkenhaver. Butikkeier. Butikkenhaver. Butikkeier. Butikkenhaver. Butikkeier. Plast. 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 Genbrug. Resirkulere. Genbrug. Resirkulere. Genbrug. Resirkulere.
genbrug, recirkulere, sommetider, nogen ganger, sommetider, nogen ganger, sommetider, nogen ganger, sommetider, nogen ganger, som regel, som oftest, som regel, som oftest, som regel, som oftest, som regel, som oftest, forbi, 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 forretningsmand, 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 direktør, regissør, direktør, regissør, direktør, regissør, direktør, regissør, programmør, programmerer, programmør, programmerer, programmør, programmerer, programmør, programmerer, størrelse, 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 butiksindehaver, butikseier, butiksindehaver, butikseier, plast, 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 genbrug, recirkulere, genbrug, recirkulere, sommetider, nogen ganger, sommetider, nogen ganger, som regel, som oftest, som regel, som oftest, forbi, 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 forretningsmand, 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 direktør, regissør, direktør, regissør, programmør, programmerer, programmør, programmerer, jurist, advokat, jurist, advokat, jurist, advokat, jurist, advokat, indkøbscenter, köpcenter, indkøbscenter, köpcenter, indkøbscenter, köpcenter, indkøbscenter, köpcenter, klick, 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 skal, bolla, skal, bolla, skal, bolla, skal, bolla, grine, latter, grine, latter, grine, latter, grine, latter, HR, herr, HR, herr, HR, herr, HR, herr, løbetur, joggetur, løbetur, joggetur, løbetur, joggetur, løbetur, joggetur, sæbe, såpe, sæbe, såpe,
Sæbe. Såpe. Sæbe. Såpe. Kage. Kake. Kage. Kake. Kage. Kake. Kage. Kake. Kaste. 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 Jurist. Advokat. Jurist. Advokat. Indkøbscenter. Kjøpesenter. Indkøbscenter. Kjøpesenter. Klik. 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 Skal. Bolle. Skal. Bolle. Grine. Latter. Grine. Latter. HR. Herr. HR. Herr. Løbetur. Joggetur. Løbetur. Joggetur. Sæbe. Såpe. Sæbe. Såpe. Kage. Kake. Kage. Kake. Kaste. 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 Skrig. Gråte. Skrig. Gråte. Skrig. Gråte. Skrig. Gråte. Støj. Bråk. Støj. Bråk. Støj. Bråk. Støj. Bråk. Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. Skyet. Overskyet. Skyet. Overskyet. Skyet. Overskyet. Skyet. Tage. Tåke. Tage. Tåke. Tage. Tåke. Tage. Tåke. Banan. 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 Modig. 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 Skrig. Gråte. Skrig. Gråte. Støj. Bråk. Støj. Bråk. Gud. Gud.
Gud. Gud. Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. Skyet. Overskyet. Skyet. Tage. Tåke. Tage. Tåke. Banan. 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 Modig. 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 Dygtig. Flink. Dygtig. Flink. Dygtig. Flink. Dygtig. Flink. Heldig. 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 Tør. Tørke. Tør. Tørke. Tør. Tørke. Tør. Tørke. Tone. Tåkete. Tone. Tåkete. Tone. Tåkete. Tone. Tåkete. Solrig. Solfylt. Solrig. Solfylt. Solrig. Solfylt. Solrig. Solfylt. Rejse. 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 Hurtig. Rask. Hurtig. Rask. Hurtig. Rask. Hurtig. Rask. Snemand. Snømann. Snemand. Snømann. Snemand. Snømann. Snemand. Snømann. Temperatur. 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 Blive. Bli til. Blive. Bli til. Blive. Bli til. Blive. Bli til. Dygtig. Flink. Dygtig. Flink. Heldig. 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 Tør. Tørke. Tør. Tørke. Tone. Tåkete. Tone. Tåkete. Solrig. Solfylt. Solrig. Solfylt. Rejse. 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 Hurtig. Rask. Hurtig. Rask. Snemand. Snømann. Snemand. Snømann. Temperatur. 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 Blive. Bli til. Blive. Bli til.
Tro på. Tro. Tro på. Tro. Tro på. Tro. Tro på. Tro. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Tjener. Kellner. Tjener. Kellner. Tjener. Kellner. Tjener. Kellner. Klassisk. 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 Solskin. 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 Held. Flaks. Held. Flaks. Held. Flaks. Held. Flaks. Løber. Løper. Løber. Løper. Løber. Løper. Løber. Løper. Tro på. Tro. Tro på. Tro. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Tjener. Kellner. Tjener. Kellner. Klassisk. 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 Solskin. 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 Held. Flaks. Held. Flaks. Løber. Løper. Løber. Løper. Regnfuld. Regn. Regnfuld. Regn. Regnfuld. Regn. Regnfuld. Regn. Fabel. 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 Dejlig. Herlig. Dejlig. Herlig. Dejlig. Herlig. Dejlig. Herlig. Født. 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 Født.
Født. Født. 13. 13. 13. 13. 13. 13. 13. 13. Trække på. Drage. Trække på. Drage. Trække på. Drage. Trække på. Drage. Sne. Snø. Sne. Snø. Sne. Snø. Sne. Snø. Besked. Budskap. Besked. Budskap. Besked. Budskap. Besked. Budskap. Måne. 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 Farligt. Farlig. Farligt. Farlig. Farligt. Farlig. Farligt. Farlig. Regnfuld. Regn. Regnfuld. Regn. Fabel. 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 Dejlig. Herlig. Dejlig. Herlig. Født. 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 13. 13. 13. 13. Trække på. Drage. Trække på. Drage. Sne. Snø. Sne. Snø. Besked. Budskap. Besked. Budskap. Måne. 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 Farligt. Farlig. Farligt. Farlig. Ferie. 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 Ris. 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 Invitere. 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 Grund. Grund til. Grund. Grund til. Grund. Grund til. Grund. Grund til. Som. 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 Vælge. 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 Holde. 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 Skynde sig. Skynde dig. Skynde sig. Skynde dig.
Skynde sig. Skynde dig. Skynde sig. Skynde dig. Bi. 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 Hen. Man. Hen. Man. Hen. Man. Hen. Man. Ferie. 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 Ris. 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 Invitere. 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 Grund. Grund til. Grund. Grund til. Som. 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 Vælge. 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 Holde. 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 Skynde sig. Skynde dig. Skynde sig. Skynde dig. Bi. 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 Hen. Man. Hen. Man. Indsamle. Samle in. Indsamle. Samle in. Indsamle. Samle in. Indsamle. Samle in. Foder. Måte. Foder. Måte. Foder. Måte. Foder. Måte. Insekt. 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 Kapital. Hovedstad. Kapital. Hovedstad. Kapital. Hovedstad. Kapital. Hovedstad. Distrikt. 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 Brenne. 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 Maling. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Husk. Huske. Husk. Huske. Husk. Huske. Husk. Huske. Indsamle. Samle in. Indsamle. Samle in. Foder. Måte. Foder. Måte. Insekt. Insekt.
Insekt. Insekt. Kapital. Hovedstad. Kapital. Hovedstad. Distrikt. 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 Brenne. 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 Maling. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Husk. Huske. Husk. Huske. Hilse. Hilse på. Hilse. Hilse på. Hilse. Hilse på. Hilse. Hilse på. Lyset. Lys. Lyset. Lys. Lyset. Lys. Lyset. Lys. Mørk. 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 Stå på ski. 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 Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Rektangel. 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 Grav. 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 Kalkun. Tyrkia. Kalkun. Tyrkia. Kalkun. Tyrkia. Kalkun. Tyrkia. Hilse. Hilse på. Hilse. Hilse på. Lyset. Lys. Lyset. Lys. Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Rektangel. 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 Grav. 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 Kalkun. Tyrkia. Kalkun. Tyrkia.
Innen. En annen. Innen. En annen. Innen. En annen. Innen. En annen. Mais. Korn. Mais. Korn. Mais. Korn. Mais. Korn. Honning. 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 Blokk. Blokkere. Blokk. Blokkere. Blokk. Blokkere. Blokk. Blokkere. Lege. Legge. Lege. Legge. Lege. Legge. Lege. Legge. Bygge. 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 Brun. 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 Klar. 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 Nett. Natt. Nett. Natt. Nett. Natt. Nett. Natt. Berømt. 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 Innen. En annen. Innen. En annen. Mais. Korn. Mais. Korn. Honning. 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 Blokk. Blokkere. Blokk. Blokkere. Lege. Legge. Lege. Legge. Bygge. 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 Brun. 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 Klar. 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 Nett. Natt. Nett. Natt. Berømt. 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 Venstre. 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 Li. Rett. Li. Rett. Li. Rett. Li. Rett. Kontor. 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 I løbet af. Under. I løbet af. Under. I løbet af. Under.
I løbet af. Under. Væk. Borte. Væk. Borte. Væk. Borte. Væk. Borte. Langt. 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 I nærheden. Nærheden. I nærheden. Nærheden. I nærheden. Nærheden. I nærheden. Nærheden. Rund. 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 Antyder. Foreslå. Antyder. Foreslå. Antyder. Foreslå. Antyder. Foreslå. Mens. Samtidig som. Mens. Samtidig som. Mens. Samtidig som. Mens. Samtidig som. Venstre. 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 Lige. Rett. Lige. Rett. Kontor. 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 I løbet af. Under. I løbet af. Under. Væk. Borte. Væk. Borte. Langt. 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 I nærheden. Nærheden. I nærheden. Nærheden. Rund. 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 Antyder. Foreslå. Antyder. Foreslå. Mens. Samtidig som. Mens. Samtidig som. Sende. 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 Imponere. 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 Postkort. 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 Jernbane. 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 At vise. Vise frem. At vise. Vise frem. At vise. Vise frem. At vise. Vise frem. Gade. Puslespill. Gade. Puslespill. Gade. Puslespill. Gade. Puslespill. Følge. Føle. Følge. Føle. Følge. Føle. Følge. Føle. Allerede. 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 Allerede.
Allerede. Allerede. Allerede. Allerede. Passer. Passere. Passer. Passere. Passer. Passere. Passer. Passere. Eksamen. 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 Sinde. Sende. Sinde. Sende. Imponere. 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 Postkort. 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 Jernbane. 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 At vise. Vise frem. At vise. Vise frem. Gade. Puslespill. Gade. Puslespill. Følge. Føle. Følge. Føle. Allerede. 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 Passer. Passere. Passer. Passere. Eksamen. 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 Færdige. Fattige. Færdige. Fattige. Færdige. Fattige. Færdige. Fattige. Tidlig. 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 Rute. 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 Fordi. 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 Asien. Asia. Asien. Asia. Asien. Asia. Asien. Asia. Opdag. Opdage. Opdag. Opdage. Opdag. Opdage. Opdag. Opdage. Hjerte. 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 Ø. Øy. Ø. Øy. Ø. Øy. Ø. Øy. Historisk. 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 Post. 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 Færdige. Fattige. Færdige. Fattige. Tidlig. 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 Rute. Rute.
Rut. Rute. Fordi. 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 Asien. Asia. Asien. Asia. Opdag. Opdage. Opdag. Opdage. Hjerte. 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 Ø. Øy. Ø. Øy. Historisk. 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 Post. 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 Venlig. Snill. Venlig. Snill. Venlig. Snill. Venlig. Snill. Låne. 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 Nå. Og nå. Nå. Og nå. Nå. Og nå. Nå. Og nå. Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Koble. Opret forbindelse. Koble. Opret forbindelse. Koble. Opret forbindelse. Koble. Igen. Gjennom. Igen. Gjennom. Igen. Gjennom. Igen. Gjennom. Forretning. Virksomhet. Forretning. Virksomhet. Forretning. Virksomhet. Forretning. Virksomhet. Laver mad. Kok. Laver mad. Kok. Laver mad. Kok. Laver mad. Kok. Drikke. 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 Betale. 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 Venlig. Snill. Venlig. Snill. Låne. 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 Nå. Og nå. Nå. Og nå. Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Koble. Opret forbindelse. Koble. Igen. Gjennom. Igen. Gjennom. Forretning. Virksomhet. Forretning. Virksomhet. Laver mad. Kok. Laver mad. Kok. Drikke. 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 Betale. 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 Betale.
Lave om. Ændring. Lave om. Ændring. Lave om. Ændring. Lave om. Ændring. Hun. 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 Svigte. Mislykkes. Svigte. Mislykkes. Svigte. Mislykkes. Svigte. Mislykkes. Brug for. Trenge. Brug for. Trenge. Brug for. Trenge. Brug for. Trenge. Bestille. Rekkefølge. Bestille. Rekkefølge. Bestille. Rekkefølge. Bestille. Rekkefølge. Butikk. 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 Plass. Rom. Plass. Rom. Plass. Rom. Plass. Rom. Sterk. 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 Gul. Gull. Gul. Gull. Gul. Gull. Gul. Gull. Langsom. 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 Lave om. Ændring. Lave om. Ændring. Hun. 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 Svigte. Mislykkes. Svigte. Mislykkes. Brug for. Trenge. Brug for. Trenge. Bestille. Rekkefølge. Bestille. Rekkefølge. Butikk. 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 Plass. Rom. Plass. Rom. Sterk. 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 Gul. Gull. Gul. Gull. Langsom. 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 Fly. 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 Udenlandsk. Fremmed. Udenlandsk. Fremmed. Udenlandsk. Fremmed. Udenlandsk. Fremmed. Lilje. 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 Marked. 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 Marked.
Marked. Marked. Rik. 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 Sälje. Sälja. Sälje. Sälja. Sälje. Sälja. Sälje. Sälja. Mästare. Herre. Mästare. Herre. Mästare. Herre. Mästare. Herre. Vend tilbage. Komme tilbake. Vend tilbage. Komme tilbake. Vend tilbage. Komme tilbake. Vend tilbage. Komme tilbake. Eier. Eieren. Eier. Eieren. Eier. Eieren. Eier. Eieren. Jeg. Jakt. Jeg. Jakt. Jeg. Jakt. Jeg. Jakt. Et fly. Fly. Et fly. Fly. Udenlandsk. Fremmed. Udenlandsk. Fremmed. Lilje. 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 Marked. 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 Rik. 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 Sælge. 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 Mestre. Herre. Mestre. Herre. Vend tilbage. Komme tilbake. Vend tilbage. Komme tilbake. Eier. Eieren. Eier. Eieren. Jeg. Jakt. Jeg. Jakt. Fangst. Å fange. Fangst. Å fange. Fangst. Å fange. Fangst. Å fange. Øre. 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 Punkt. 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 Undersøgelse. Studere. Undersøgelse. Studere. Undersøgelse. Studere. Undersøgelse. Studere. Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tape. Og tape. Tape. Og tape.
Tape. Og tape. Tape. Og tape. Sikker. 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 Dyrt. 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 Fangst. Å fange. Fangst. Å fange. Øre. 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 Punkt. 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 Undersøgelse. Studere. Undersøgelse. Studere. Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tape. Og tape. Tape. Og tape. Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. Hall. Halt. Hall. Halt. Hall. Halt. Hall. Kommunikere. Kommunisere. Kommunikere. Kommunisere. Kommunikere. Kommunisere. Kommunikere. Kommunisere. Bevæge sig. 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 Spørgsmål. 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 Svag. Svak. Svag. Svak. Svag. Svak. Svag. Svak. Billig. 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 Gemme. Lagre. Gemme. Lagre. Gemme. Lagre. Gemme. Lagre. Kold. Kald. Kold. Kald. Kold. Kald. Kold. Kald. I aften. I kveld. I aften. I kveld. I aften. I kveld. I aften. I kveld. Himmel. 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 Halt. Hall. Halt. Hall. Kommunikere. Kommunisere. Kommunikere. Kommunisere. Bevæge sig. Bevæge sig.
Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Billig. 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 Gemme. Lagre. Gemme. Lagre. Kold. Kald. Kold. Kald. I aften. I kveld. I aften. I kveld. Himmel. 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 Penge. Penger. Penge. Penger. Penge. Penger. Penge. Penger. Synes. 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 Tur. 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 Siden. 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 Ben. Bein. Ben. Bein. Ben. Bein. Ben. Bein. Sæt. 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 Sætte. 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 Skubbe. Tryk. Skubbe. Tryk. Skubbe. Tryk. Skubbe. Tryk. Teleskop. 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 Ned. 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 Penge. Penger. Penge. Penger. Synes. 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 Tur. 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 Siden. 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 Ben. Bein. Ben. Bein. Sæt. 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 Sætte. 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 Skubbe. Tryk. Skubbe. Tryk. Teleskop. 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 Ned. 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 Ned.
Legetøj. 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 Jorden. Jord. Jorden. Jord. Jorden. Jord. Jorden. Jord. Blå. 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 Flyde. Flytta. Flyde. Flytta. Flyde. Flytta. Flyde. Flytta. Udenfor. Utenfor. Udenfor. Utenfor. Udenfor. Utenfor. Udenfor. Utenfor. Romskib. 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 Mærkelig. Rar. Mærkelig. Rar. Mærkelig. Rar. Mærkelig. Rar. Blød. Myk. Blød. Myk. Blød. Myk. Blød. Myk. Sky. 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 Skade. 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 Legetøj. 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 Jorden. Jord. Jorden. Jord. Blå. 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 Flyde. Flytta. Flyde. Flytta. Udenfor. Utenfor. Udenfor. Utenfor. Romskib. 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 Mærkelig. Rar. Mærkelig. Rar. Blød. Myk. Blød. Myk. Sky. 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 Skade. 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 Internetside. Netsted. Internetside. Netsted. Internetside. Netsted. Internetside. Netsted. Procent. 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 Lys. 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 Hvid. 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 Hvid.
Hvid. Hvid. Hoppe. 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 Ein. Egen. Ein. Egen. Ein. Egen. Ein. Egen. Jord. Bakke. Jord. Bakke. Jord. Bakke. Jord. Bakke. Særlig. Speciel. Særlig. Speciel. Særlig. Speciel. Særlig. Speciel. Glinte. Drage. Glinte. Drage. Glinte. Drage. Glinte. Drage. Også. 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 Internetside. Netsted. Internetside. Netsted. Procent. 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 Lys. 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 Hvid. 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 Hoppe. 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 Ein. Egen. Ein. Egen. Jord. Bakke. Jord. Bakke. Særlig. Speciel. Særlig. Speciel. Glinte. Drage. Glinte. Drage. Også. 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 Andet. Ellers. Andet. Ellers. Andet. Ellers. Andet. Ellers. Cirkel. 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 Tegneserie. Tegnefilm. Tegneserie. Tegnefilm. Tegneserie. Tegnefilm. Tegneserie. Tegnefilm. Skjule. Gjemme seg. Skjule. Gjemme seg. Skjule. Gjemme seg. Skjule. Gjemme seg. Klippe. Stein. Klippe. Stein. Klippe. Stein. Klippe. Stein. Saks. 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 Søge. Søke. Søge. Søke. Søge. Søke. Søge. Søke. Tikke. Trigge. Tikke. Trigge.
Tigge. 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 Betyd. Mener. Betyd. Mener. Betyd. Mener. Betyd. Mener. Pas. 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 Andet. Ellers. Andet. Ellers. Cirkel. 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 Tegneserie. Tegnefilm. Tegneserie. Tegnefilm. Skjule. Gjemme seg. Skjule. Gjemme seg. Klippe. Stein. Klippe. Stein. Saks. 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 Søge. Søke. Søge. Søke. Tigge. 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 Betyd. Mener. Betyd. Mener. Pas. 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 Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. Bord. Bestyrelse. Bord. Bestyrelse. Bord. Bestyrelse. Bord. Løbende. Rennende. Løbende. Rennende. Løbende. Rennende. Løbende. Rennende. Ski. Skje. Ski. Skje. Ski. Skje. Ski. Skje. Dikt. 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 Sjov. Morsom. Sjov. Morsom. Sjov. Morsom. Sjov. Morsom. Favorit. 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 Karakter. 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 Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. Medicin.
Medicin. Medicin. Bestyrelse. Bord. Bestyrelse. Bord. Løbende. Rennende. Løbende. Rennende. Ski. Skje. Ski. Skje. Dikt. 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 Sjov. Morsom. Sjov. Morsom. Favorit. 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 Karakter. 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 Klippning. Hårklipp. Klippning. Hårklipp. Klippning. Hårklipp. Klippning. Hårklipp. Markør. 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 Maskot. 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 Opmuntre. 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 Begivenhed. Begivenhet. Begivenhed. Begivenhet. Begivenhed. Begivenhet. Begivenhed. Begivenhet. Ryste. Riste. Ryste. Riste. Ryste. Riste. Ryste. Riste. Kone. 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 Henad. Lands. Henad. Lands. Henad. Lands. Henad. Lands. Vigtig. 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 Uden. Uten. Uden. Uten. Uden. Uten. Uden. Uten. Klippning. Hårklipp. Klippning. Hårklipp. Markør. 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 Maskot. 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 Opmuntre. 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 Begivenhed. Begivenhet. Begivenhed. Begivenhet. Ryste. Riste. Ryste. Riste. Kone. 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 Henad. Lands. Henad. Lands. Vigtig. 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 Uden. Uten. Uden. Uten.
adlyd, lyda, adlyd, lyda, adlyd, lyda, adlyd, lyda, rapport, rapportera, rapport, rapportera, rapport, rapportera, rapport, rapportera, säkerhet, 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 elektrisk, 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 hjørne, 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 se, sak, se, sak, se, sak, se, sak, faktum, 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 søvnig, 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 vej, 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 trafik, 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 adlyd, lyda, adlyd, lyda, rapport, rapportera, rapport, rapportera, säkerhet, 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 elektrisk, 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 hjørne, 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 sag, sak, sag, sak, faktum, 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 søvnig, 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 vej, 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 trafik, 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 chaufför, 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 köretøy, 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 få, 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 dråpe, mista, dråpe, mista, dråpe, mista,
Dråbe. Mista. Røg. Røyk. Røg. Røyk. Røg. Røyk. Røg. Røyk. Hel. Hjell. Hel. Hjell. Hel. Hjell. Hel. Hjell. Ekte. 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 Tennlig. Tannlege. Tennlig. Tannlege. Tennlig. Tannlege. Tennlig. Tannlege. Tre. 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 Plakat. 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 Chauffør. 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 Køretøy. Kjøretøy. Køretøy. Kjøretøy. Få. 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 Dråbe. Mista. Dråbe. Mista. Røy. Røyk. Røy. Røyk. Hel. Hjell. Hel. Hjell. Ekte. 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 Tennlig. Tannlege. Tennlig. Tannlege. Tre. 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 Plakat. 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 Stoff. Saken. Stoff. Saken. Stoff. Saken. Stoff. Saken. Høre. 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 Rådgiv. Rådgi. Rådgiv. Rådgi. Rådgiv. Rådgi. Rådgiv. Rådgi. Fraværende. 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 Øm. Sår. Øm. Sår. Øm. Sår. Øm. Sår. Hals. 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 Tandpine. Tandværk. Tandpine. Tandværk. Tandpine. Tandværk. Tandpine. Tandværk. Stød. Chok. Stød. Chok.
Stød. Chok. Stød. Chok. Skab. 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 Flugt. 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 Stoff. Saken. Stoff. Saken. Høre. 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 Rådgiv. Rådgi. Rådgiv. Rådgi. Fraværende. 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 Øm. Sår. Øm. Sår. Hals. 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 Tandpine. Tandverk. Tandpine. Tandverk. Stød. Chok. Stød. Chok. Skab. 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 Flugt. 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 Flugt.